Xa lus suab no tuaj hlub koj mog. Sawv daws hlub tshuaj txhom koj heev os. Leej muam nim hawb tus me ntsuag no, nim los khwv khwv txoj sia tu nrho. Thaum hnov xov tawm tias koj ncaim mus, phooj ywg txhua tus nyob nrog ntshwv ntshis. Tus hluas tus yau los nrog khuv xim, txhom leej muam nim Hmoob tus neeg ej. Koj tej txiaj ntsig koj tau muab los, sawv daws yuav nco mus tsis paub khawv. Tej phooj tej ywg tej xav pom xawv, sawv daws yuav khawv koj mus ib txhis. Leej muam nim hawb tus me ntsuag no, twb ua ntsuag neeg los tag ntuj no. Ntuj tseem tsis phuaj tej tseem tsis pom, tseem txais tau txoj kev ntsuag zaum ob. Koj tej txiaj ntsig koj tau muab los, sawv daws yuav nco mus tsis paub khawv. Tej phooj tej ywg tej xav pom xawv, sawv daws yuav khawv koj mus ib txhis. Leej muam nim hawb tus me ntsuag no, twb ua ntsuag neeg los tag ntuj no. Ntuj tseem tsis phuaj tej tseem tsis pom, tseem txais tau txoj kev ntsuag zaum ob. Nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws. Zoo siab ntau rau tus tij laug Nuj Xeem tseem los muab ib txoj nkauj hu coj los txhawb siab pub rau peb tus muam Nis Hawj uas tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Ua tsaug rau koj es koj ua tib koj tseem muab ib txoj nkauj coj los hu tau tu tu siab coj los xa tus muam Nis Hawj uas ua zaum kawg uas nws yuav mus ua lub neej tshiab lawm yav tom ntej yuav tsis nrog peb nyob mus ntxiv lawm. Thiab tsis tas li kuv muab koj txoj nkauj coj los tso lawm los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Es thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab koj kom txhua leej txhua tus tuaj mus txhawb rau koj tshooj YouTube Nuj Xeem Channel thiab nawb. Thiab tsis tas li ntawd yuav caw ib tsoom phooj ywg uas nyob rau saum huab saum cua lossis nyob rau txhua lub teb chaws los nrog mloog Nuj Xeem txoj nkauj tu tu siab no, nws hu tau tu siab kawg nkaus uas los txhawb rau peb tus muam Nis Hawj no lub cev thaum nws tuag tag lub neej txoj sia lawm mam muab sau tau ib txoj nkauj kho siab kawg nkaus thiab hu tau lom zem tshaj plaws rau peb txhua leej txhua tus. Es nej los nrog kuv mloog txoj nkauj no, kuv ib leeg xwb kuv twb mloog tag lub kua muag twb los los vim rau qhov peb hlub tus muam Nis Hawj uas yog ib tug nam ej nrov tshaj plaws uas ua yeeb yaj kiab tau zoo tshaj plaws pub rau peb txhua leej txhua tus tau saib yav tag dhau los. Hnub no nws tso peb tseg lawm ces ntshe yuav tsis muaj ib zaug uas nws yuav tawm rov qab los ua movie zoo li yav tag los thiab yuav rov qab pom nws dua ib zaug. Yog pom ces ntshe tsuas ua npau suav thiab dab ntub npau suav thiab pom nws lub cev tuag thiab pom nws cov movie qub uas nws ua dhau los lawm xwb, yuav tsis tau pom ib zaug ntxiv zoo li yav tag uas peb saib saib nws nrog Yeej Thaj thiab Npawg Tooj lawv ua ke, ua movie ua ke ntawd lawm nawb. Es tsuas thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej xwb os mog.